Tribunal Distrital de Lili, quinta semana, ¿eh? Al proceso primero interrogatorio, Ba a arguir una en Sanurra Simbalu, le ve desconfía y envuelve caso a i y a Universidad de Paz, y Fulan Junio, Tinan Riuroro Anulu, nebe resulta Enrique Suárez Maia la convida Argui dusirne kompriona detensaun ora situnur resin rua ia sela polisia munisipio dili nune kontinua kedas ba prosesu primero interrogatorio. Argui dusirne komposu si feto rua no mane sanur resinen. Argui Sirne ho inicial makanesan FIPJG, FITE, KIB, DCA, FIC, SIPJ, JLF, JPS, AVC, LISC, JSC, JS, DPS, LISM, JCRI, JCRI, JGPD, JRI. Tu Tuir dado detensi ngusi tribunal Distrital Dili ba pensik ho numero registro kriminal kanuk 00 toluida ida bararon resingida pontu P jige CC arguidu involve iha kaju ne hamutuk nain ronol resin rua. Mai be fuin la ne pensik ezekuta mandadu ne konsege halu detensi ngusi suspetu sanu resin walu nain no hat sedauk deteng. Prosesu primer introvatoriune a dia bas esta semana nei, ho di continua rona de clarasan arguido Siranian, no rona de sejamu. Primer introvatoriune, si, si juis singular Ivan Suritai, ministeru Publico representa hosi procurador Matias Suárez No arguidu Sirah eta nastensia legal hosi defensor publico Estaque Guterres. Cariño dos Santos, Sejar Guterres, GMN.